Ini reaksi burung baru pemakaian 1 bulan. Ini suara panggil baru 1 bulan. Ini reaksi burung baru 1 bulan. Ini termasuk reaksi paling bagus nih. Ini respon burung baru pemakaian 1 bulan on. Ini reaksi burung baru 1 bulan on suara panggil. Ini respon paling bagus. Di gedung yang kami tangani di Brunei Masa Baru. Ini respon paling bagus. Ini gedung dulu udah masuk 3 konsultan, 2 tahun tidak ada hasil. Ini baru 1 bulan kami tangani, alhamdulillah udah ada kotoran 6 tumpuk kotoran.